Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Taqsiṭ-nneɣ ara d-neḥku ass-agi ɣef yiwet tameṭṭut iceggeɛ-itt lmektub-is ad taɣ Jack Ray. D lbaṛun n la drogue deg temdint n Philadelphia, deg lwilaya n Pennsylvanie, deg Lamirik. Deffir wakken, iḥettem-itt lweqt ad tuɣal d la baronne deg ubdil n urgaz-is. Bien sûr, annect-agi yeḍra-d deffir lmut n urgaz-is, asmi i t-nɣan gar temdint n Los Angeles, deg la Californie, d Philadelphia. Anta-tt tmeṭṭut-agi-ni? Amek almi d asmi i tuɣal d la baronne n Philadelphia, la drogue? D acu i tt-iwwin almi textar abrid-agi-ni? Deg neẓra abrid-agi-ni d abrid n yergazen kan. Nettat i d tameṭṭut tamezwarut i ixedmen annect-agi-ni. D acu, isteqsiyen-agi akk merra, ad d-nerr fell-asen deg la vidéo-agi-ni, deg ddqayeq-agi i d-iteddun. D acu, uqbel ad ndimari ay atmaten taqsiṭ-nneɣ, ur tettut ara, win i yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi-ni, i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s, ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important. Deg les commentaires-nwen nettraǧu ad aɣ-d-tinim ma yelha wayagi d-nxeddem akka, neɣ ixuṣ, neɣ d acu i tebɣam ad t-id-neḥku. Ur tettut ara daɣen ay atmaten, bac ad txedmem lemzeyya nniḍen diɣen, partajit-aɣ deg les réseaux sociaux, i wakken ad taweḍ la chaîne-agi n teqbaylit ar waṭas n medden, akken ad tt-nezhen, wa d-abunin ɣur-s, axaṭer ay atmaten akin ṭalay akkagini, les abonnés xuṣṣen mliḥ. Ɛawnet la chaîne-agi n teqbaylit, ad taweḍ am les chaînes nniḍen am trumit am taɛrabt, ad teṭṭef amkan-is gar-asent. Wa ncekker akkit wigad i d-yabunin ar la chaîne-agi-ni, d wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi, ad sen-nini aɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Rebbi. Nessaram ad d-rnun wiyiḍ, ncallah. La chaîne-agi, de toute façon, s yes-wen kan i tezmer ad tidir. Tura ad nebdu taqsiṭ-nneɣ. Tameṭṭut-agi-ni qqaren-as Vilma Wright. Asmi i tewweḍ 20 sna di leɛmer-is, temlal Jack Wright. Jack Wright-agi tuɣ akka ay atmaten, d yiwen n lbaṛun n la drogue deg Philadelphia. Asmi tezweǧ yid-s, ad tekcem akkit deg utrab-agi n la drogue, tkumaṣi tettissin ddexlat d lxarǧat, akken i qqaren s taɛrabt, deg yella ccɣel-agi-ni mexdum kan i yergazen, d nettat i d tameṭṭut tamezwarut, tger iman-is akkit, teẓra amek ara d-taɣ, amek ara tzenz, tekcem akkit deg ddexlat d lxarǧat-agi n la drogue. Bien sûr, aseggas n ddexlat d lxarǧat n ccɣel-agi-ni, kra n lesna après deffir zzwaǧ-nni-ines, yettaɣ lḥal argaz-is nɣan-t s rrṣaṣ gar temdint n Los Angeles d Philadelphia. Dinna, tekcem après, tuɣal d la baronne n la drogue. D acu, uqbel ad tekcem ar ccɣel-agi-ni, ad txemmem amek ara texdem. Tesɛa kan sin iberdan. Textar abrid amezwaru, ad tuɣal ad texdem lewqama, ad tuɣal ar ubrid normal, ixeddim d leɛtab, neɣ ad textir abrid wis sin, ad tkemmel abrid n urgaz-is. De toute façon, le choix yeṣɛeb, bien sûr teṭṭalay lḥala d l'argent facile axir, yernu bac ad tebded, tuɛer temɛict i ttɛicin dinna deg Marikan, ad texdem akkagini, textar bien sûr le choix wis sin, tuɣal après d la baronne n la drogue deg ubdil n urgaz-is. Tuɣal après d la baronne, terrumplasi argaz-is, tuɣal stagiaire, tessawaḍ bien sûr akken i ixeddem urgaz-is, txeddem gar l'héroïne d la cocaïne, tettawi-tt bien sûr gar Los Angeles d Philadelphia, am akken i ixeddem urgaz-is. Bien sûr, abrid-agi ay atmaten win t-ixtaren, mačči bien sûr d abrid isehlen. Tlul Vilma Wright deg yiwet n tfamilt akkenni, deg yiwet n twacult ḥninet mliḥ, d tawacult i yellan catholique, bien sûr, deg Philadelphia. Dinna, deg Philadelphia, teɣra deg l'école primaire, après sinna tekcem, deffir wakken tekcem ar lycée n Santa Maria, toujours deg Philadelphia, deffir wakken tekcem ar l'université n Tyndall, dinna i teɣra. Asgi i tfuk leqraya n dagla seg l'université, truḥ après ar Los Angeles, ar temdint n Los Angeles, deg la Californie. Mi tewweḍ ar Los Angeles, dinna i d-tekriyi yiwet l'entreprise n llebsa, tsemma-yas INC Entreprise. L'entreprise-agi tekriyi-tt-id, bien sûr, les années 80. Après sinna, seg yesɛedda kra n lesna, tuɣal-d, bien sûr, ar temdint-nni-ines n Philadelphia. Annect-agi yeḍra-d en 1977. Après, asgi tesɛa 20 sna di leɛmer-is, akken i wen-d-ḥkiɣ zgelli-na, temlal argaz-agi mi qqaren Jack Wright. Bien sûr, lbaron-agi-ni i tuɣ akkagi-ni, akken i wen-d-neḥka zgelli-na, ixeddem lkukayin d l'héroïne gar temdint n Los Angeles d Philadelphie. Bien sûr, lbaron-agi tuɣ akka, yesɛa yiwet lɛalaqa d yiwet l'organisation imi qqaren Black Mafia. Bien sûr, musan l'organisation-agi-ni s tmenɣiwt-ines la police, d tmenɣiwin nnaḍen les responsables akkit. Bien sûr, s wannect-agi musan Jackie d yiwen uqettal ur yesɛi wara akk ṛṛeḥma, c'est pour ça i yuɣal d lbaron n la drogue n Philadelphia. Après, deffir jwaǧ-agi-nsen, ifka-yasen-d Ṛebbi yiwen uqcic, semman-as Jakim. Bien sûr, talalit n Jakim en 1982. Bien sûr, lkupl-agi ɛac deg la joie, alammi d asmi d-arrivi twaɣit-nni, en le mois d'août 1986, yettaɣ lḥal Jackie, nɣan-t gar Los Angeles d Philadelphia, nɣan-t s rrṣaṣ, s rrṣaṣ deg uqerruy, dinna i teǧǧel tmeṭṭut-agi-ni. Teǧǧel après Vilma, dinna après, akken i d-neḥka tazwara-nni, teqqim-d ad textir gar sin iberdan, abrid n lewqama, ad tekcem deg utrab, ixeddim am akken i txeddem déjà, d acu ad tesseṣɛeb teswiɛt, neɣ ad textir abrid wis sin, abrid-agi-ni n wergaz-agi-ni-ines, ad tuɣal d la baronne à la place n Douglas, asmi i teṭṭal akkenni, tuggad f mmi-s ad ten-iṭṭef ccer, akken i qqaren, ad texdem akkagi-ni, textar ittusma s lmeḥtum abrid-agi wis sin, tuɣal d la baronne deg la drogue. Deg lmudakira-nni-ines i d-tessufeɣ akkenni, d livre bien sûr, tehder-d f urgaz-agi-ni-ines, tenna-yas iḥemmel-aɣ mliḥ, nɛac yid-s à l'aise, surtout ini-as iḥemmel mliḥ mmi-s, ini-as mi ara yili gar-aneɣ, ini-as ur d-iɣelli wara akk lxuf fell-aneɣ, ini-as mi ara yili, nettili, nesɛu la confiance. Ini-as mi ara yili gar-aneɣ, ittekkes-aɣ lxuf. D acu tenna-d diɣenna? Lɣaci nwan belli ittusma iṣurdiyen-agi-ni i tesɛa akka s waṭas, nwan d Jackie i sen-id-iǧǧan, tenna-yas nutni ladɣa ur ẓrin ara, mačči d Jackie i ten-id-iǧǧan, d nekkini i ixedmen, ɛettabeɣ akken ilaq, tenna-yas bac ssawḍeɣ jemɛeɣ annect-agi iṣurdiyen. Tenna-yas lufan ur nɛettabeɣ ara, ur xtareɣ ara ixeddim-agi-ni n rrisk, tenna-yas tilaq ad t-yeṭṭef ccer nekk d mmi. Tenna-yas nɛettabeɣ bien sûr, sekreɣ-d mmi, tenna-yas bien sûr jemɛeɣ aṭas iṣurdiyen, aṭas, aṭas, tenna-yas iṣurdiyen i jemɛeɣ. Ẓran bien sûr les années 80-nni, Philadelphia teklasi d tamezwarut deg Marikan, deg uznaz-agi n la drogue. Bien sûr, deg l'héroïne d la cocaïne, lbum-agi i yeḍran akka deg uznaz n la drogue, deg les années-nni i tejmeɛ iṣurdiyen iberkanen tmeṭṭut-agi-ni. Yettaɣ lḥal tjiri mliḥ l'organisation-nni n wergaz-is, xir n wergaz-is, tuɣal après texdem akk deg Marikan, un peu partout, tesɛa wi yettaɣen fell-as, tekcem akk i temdinin n Marikan. De toute façon, deg la drogue, tessawaḍ kan akken d iqenṭaren kan akken n la drogue un peu partout deg Marikan, almi tejmeɛ la fortune taberkant. Dinna après, i semman lɣaci aṭas n yismawen i s-fkan. Qqaren-as par exemple Boss Lady, semman-as diɣen Queen Pin, déclaré tenna-yas lkumba-agi xedmeɣ akka d lkumba n tudert. De toute façon, tenna-yas deg lmudakira n Douglas greɣ-d aṭas, aṭas iṣurdiyen. De toute façon, tessaweḍ teggar deg ccher, di teswiɛt-nni, 400 000 dollars i d-teggar i ccher. De toute façon, d la somme énorme, 400 000 dollars-agi. D acu, deg lxedma-agi txeddem akkagini, mačči kul ass d les beaux jours akken i qqaren Iṛumyen. De toute façon, d abrid yuɛren mliḥ, mliḥ, yeṣɛeb mliḥ, ur d-iɛedda ara même uqerruy n tmeṭṭut-agini belli ad d-iḍru. Deffir wakkenni, yeḍra-d, bien sûr, ayen ur tenwi wara, en juillet 1991, tettwaṭṭef Vilma Wright, nettat d kra n lɛibad i yellan yid-s. D acu, ɣef wacu i tettwaṭṭef? Yettaɣ lḥal, kecmen ar yiwet la boîte de nuit, tekker raccrochage dinna, gar l'équipe-is d l'équipe nniḍen i ixeddmen la drogue, truḥ-d après, la police teṭṭef-iten. Tusma ur ten-teṭṭif ara f la drogue, teṭṭef-iten f lhemm-nni, la raccrochage-nni xedmen akken deg la boîte de nuit-nni. La boîte-agi i yeḍra kan, qqaren-as Studio West. D acu, kra n ssmanat kan deg mi i tettwaṭṭef tmeṭṭut-agi-ni, yettaɣ lḥal, ṭṭfen yiwen uklyu n Douglas, aklyu-agi-ni d aklyu ameqqran n Douglas i ṭṭfen. I ṭṭfen la police, aklyu-agi qqaren-as Bates. Amek i yettwaṭṭef umexluq-agi-ni? Yettaɣ lḥal, ilaq ad tceggeɛ tmeṭṭut-agi yiwen ukuli deg la poste. Normalement la drogue. Après sina, comme ur d-yewwiḍ ara ukuli-nni, neɣ netta tettwaṭṭef ar lḥebs, yekker après yessawel ar ɣur-sen. Sina après truḥ-d teṭṭef-it la police. Asmi bien sûr yufa la drogue ɣur-s, ar usiwel-nni i yessawel ar wigad-nni, kumasin après gren-t, tusma, deg lbeḥt, alammi d asmi t-ḥersen, yeddiklari-d belli la drogue-nni yettaɣ-itt-id ɣef Vilma Wright. Bien sûr, après, deffir wakken Vilma Wright tesnekr akkit ayen i d-yenna winna, comme ulac ur yufin ara kra la preuve, xedmen akkagini, ḥettem-iten lḥal, serrḥen-as-d. Serrḥen-as-d, bien sûr, i Vilma Wright. Pour manque de preuve. Bien sûr, aserreḥ-agi-ines yeḍra-d de 1991-nni. D acu, deffir tuṭṭfa-agi s-ṭṭfen akkagini, teẓra abrid-agi i d-tewwi akka ur yessufuɣ ara, d acu i texdem? Truḥ, teǧǧa akkit l'activité-agi-ni, tɛawed akk ccɣel, même lɣaci tettiviti-ten, en cas ad tt-id-steqsin f lpasi n Douglas, nettat tebɣa ad teqleb akk la page deg ddunit-is, tufa belli d Ṛebbi i tusma i tt-iselken ɛla xir, teẓra tusma s nniya-s i tekcem ɛla ǧal n mmi-s, asmi texdem iṣurdiyen, temneɛ deg lḥebs, sina nɛawen teḥbes l'activité-agi-ni, texdem leḥsab-is, tenna-yas belli abrid-agi-ni i d-wwiɣ akka, ɣas yesɛa iṣurdiyen, d acu yesɛa sin iberdan kan. U yesɛa la fin diri. Yenna-yas hib kan, ad teččeḍ deg lḥebs ṭul leɛmer, neɣ ad temmteḍ. Donc, texdem akka leḥsab-is, tenna-yas ça s'arrête là, dayen, tebɛed akkit, teqleb la page. De toute façon, deffir teqsiṭ-agi-ni, tuɣal tettub, tekcem ar ubrid n leṣlaḥ. D'ailleurs, en 2009-nni, tekcem i tusma teṭṭef yiwet n l'organisation i yesɛawanen i tusma tilawin i yellan alcooliques, i yellan xuṣṣent deg leɛqel, d nettat i yettjirin iṣurdiyen-nsent. Deg l'organisation-agi-ni, bien sûr, ur tettawi ara lfayda. Tettawi balak le salaire-is kan. De toute façon, ayagi akk i d-yettwadiklarin, bien sûr, deg lmudakira-nni i d-tessufeɣ en 2011-nni, yettaɣ lḥal yuɣal d best-seller, aṭas i tezzenz zik-s, taḥkayt-agi-ni, tusma d nettat i tt-id-yeḥkan deg l-best-seller n Douglas. Deg lmudakira-agi-ines, bien sûr, tenna-d diɣenna, qelbeɣ la page deg lḥayat-iw, uɣaleɣ ur ṭṭalayeɣ ara ar deffir. Tenna-yas aql-i tura sɛiɣ arraw, arraw n warraw-iw, qameɣ yes-sen. Tenna-yas yernu diɣenna uɣaleɣ ttweṣṣiɣ lɛibad f ubrid-agi n diri, belli ad s-beɛden, belli mačči d abrid yessufuɣen, ɣas akken d l'argent facile ad teffɣeḍ seg-sen. Tenna-yas nekki d Ṛebbi kan i yi-imenɛen almi qelbeɣ la page deg lḥayat-iw. Tenna-yas ttweṣṣiɣ lɣaci, qqareɣ-as abrid-agi ula d yessufuɣ ara, abrid-agi yesɛa kan snat leḥwayeǧ. Hib, ini-as ad teččeḍ deg lḥebs ṭul leɛmer, neɣ ini-as ad temmteḍ. De préférence, yiwen ad iɛac lḥayat normale, lḥayat libre. Akkagi i tettweṣṣi lɣaci, akka i d-tenna, bien sûr, deg lmudakira n Douglas. De toute façon, tenna-yas, ẓriɣ abrid-agi-ni ur yessufuɣ ara, ini-as d ayen i d-jerrbeɣ nekkini, ini-as ur bɣiɣ ara akk ad ɛiwdeɣ ad ṭṭileɣ ɣer deffir, ini-as abrid-agi-ni xedmeɣ-t s lmeḥtum, ini-as akkagi d'ailleurs i ttweṣṣiɣ lɣaci, tenna-yas yemneɛ-iyi Rebbi, ini-as tura lufan ay yessextir bac ad uɣaleɣ ar ubrid-agi, ini-as ur ttuɣaleɣ ara, tenna-yas tura aql-i lethaɣ d lḥayat-iw, tenna-yas d lḥaǧa i ɛaceɣ, d teǧriba deg lḥayat-iw, d ayagi-ni ttweṣṣiɣ lɣaci toujours belli ad beɛden i ubrid-agi, d abrid ur yessufuɣen ara. De toute façon, tenna-yas, nekkini aql-i tura ttɛiceɣ deg lehna, ad weṣṣiɣ lɣaci diɣen ad ɛicen akken ad ssibnen lḥayat-nsen, ad xedmen ixeddim akken ilaq, s lǧehd-nsen bac ad ssibnen lḥayat-nsen. Tenna-yas d tagini i d lḥayat-iw, akkagi i tt-id-ɛaceɣ, akkagi i tt-id-ḥkiɣ. Newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-nneɣ. Uqbel ad nextem ay atmaten, ad wen-d-smektiɣ i tikkelt nnaḍen, wi yebɣan ad iɛiwen la chaîne-agi n teqbaylit i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s, ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important. Bien sûr, ma taktivim la cloche, bac ad ken-id-yettaweḍ wejdid. Ma ternam-aɣ ay atmaten, tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, i wakken ad taweḍ ar waṭas n lɣaci, bac ad d-ternu les vues, ad d-ternu les abonnés, axaṭer ay atmaten aql-aɣ nxuṣ mliḥ deg les abonnés. Ɛiwen s yiswin ara tidir la chaîne-agi n teqbaylit, ɛiwnet-tt bac ad taweḍ, ad tili am nettat, am les chaînes-agi-ni n trumit, d taɛrabt akked les chaînes n ddunit. Bien sûr, la chaîne-agi s yiswin ara tidir ma tɛawnem-tt. Ad neckeṛ akk wigad i d-yabunin ar la chaîne-agi d wigad i iɛawnen la chaîne-agi. Ad sen-nini ɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Rebbi. Nessaram ad d-rnun wiyaḍ, ncallah. Neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.